Mo yokogendera niganga yokubeka oburai obuya nabwo bakoreri gocha abananchi andimo nabamenye be ward ya Gisusu oyo koria ekerogo kyo MCS ward ya Kefa Sagana nigakora okuumirana negati abarundia chipigipigi kurwase chi stage ao kurwase ward yo indego sanka hebirangererio higoro yari baratware nonya nabo Sagana niganyare ko bagakuru gusaba gocha abarundia abo ko bamaiso ingakeiga yemeyega yesuguko abantu ba boda babere bagutumika sana lakini mbari gutumika ntirengiya kumarita na mange bakorokwa mabe utatiga abange babona abaya bari ibebwe nete tubasike tutwara masikani asa abantu ba boda tomanyanga nabarabu nabayibodi buna bari bandi nabarabu negasi bari na boda negasi bune eriyende yo muntu esaransi obisi arafu ngore batabanga bono mwensi pine chintereba tuachakire msimu wa Christmas ndobate rush area bagani bari Nairobi bagani bari Kisumu tigaminyo kya bwango ngikembairani nechi paramoro che mubwati para nekere mbura ya turensi nini kuna kuteleza na bokonya kwa urenze kwa buniro kwa boko gosokogoro to expect muntu ndaje gokurenda na ibwe gokwerena ne family yao bigo karto kwa ndi chipiki njera tuwage ndi chipiki tubwate kerenganga notete kweke destination ya area kwenda notete ko iroma gani obu mwiki buyas kwari kumuikia bila problem ndeyonsi igonda takoba wish you well. I wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Lero ko twachira abune kyombo kyomo kyagete yo chungu gete market twachire ko royo minto mwesimi basagana hato chigete gocha aje ko twelesa mangana yoro yo kubori kero kyo MCA wage support kona twachire twakwanira mangana atwaelesire chia chenda chia twalenga mangana ina mayale tuatebere ndungu musapoti tole asekero ige kyo MCA karibu kwa tukate abantu driving races muambi nate anga ngo to support yara amexwa ngakuru muntu onyore driving races woigo ebintu ne binge twakwanera twate abanga chiparo muambi nachi gutorigereria tokonye woigo ne chipasari muambi nate abanga nachi kurigereria jibe ngakuru muntu onyorire kulingana ebe tuenyare ebe tokoreti epasari goike onyo no muntu omuyare kulingana echi achenda chia una twa wefiri twarorire nabara tokonye ne twatebere tomo amaguru linda tokonye goche seme yarugura igombi yamono sana so mwezi migwa Sagana yenda bosio no twa amonae ntuko support asitokonyara ndogwanje nawe nchena chile in full combat ase go support Sagana sengenjo ama yabwata ara mange Sagana naere umustari wa mbele go support abantu bali disabled naro umustari wa mbele go kuligelia bana yuti bali batabwati gasi abakonya abatamboke banyara ko egenderere ni ariyo chungu nchega ndongeri naragata bunanga mbia mano mugambia se gotorangeria ndoje nanga gwatobekire buya bono abana boda bonsi ipi njetiganda bunanga sese kiseni ya ariyo chungu na geteri market no tori maga yao tobara batabugati bibande momegizwa mwawatire bibande sa buri gotambuke yo minto Sagana nera tabere umwe muziyo ito mwaka 2027